Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saleuem keu Mualem Panglima Prang jameun. Teumpat keusuwon keu droeneuh Mualem, kupike droeneuh ureuëng beuhe gagah peurkasa nyang ka jeuet jijuluki sibagai Panglima Prang awai. Padahai teumpat keusuwon droeneuh barô Abusyik geureutak kayée neuh. Barô ikheun dua krek lé Wiranto ka payah plueng. Bak peugah uroe nyan referendum hai bak peugah hai keu publik ramé-ramé. Jinoe ka seumangat gob-gob hari watée neupeugah referendum. Jinoe ka cilok ulée lam sileue. Malée gob-gob laén that na droeneuh Mualem ngon neupeugét keureuja nyan. Meunyoe neupeubuet ateueh nan Aceh, bék neupeubuet demi keupeuntengan droeneuh Mualem nyang keu lagée nyoe keujadian jih. Mungken uroe nyan ya isu-isu referendum droeneuh gara-gara talu Prabowo kadang oh. Sehingga neupeugét isu-isu referendum. Talu Prabowo neupeugét isu-isu referendum. Jinoe, kai geureutak neuh kayée neuh. Yo hai biduek lé di kursi nan dalam pemerintahan oh. Payah neuduek lam sel lagée Abang Wandi yo, yo lagée Abang Wandi. Alah. Malée gob-gob laén gara-gara droeneuh. Ikée ka seumangat kuari dan peugah referendum. Pakat ngon-ngon gulom untuk tadukong Mualem geupeugah referendum. Padahai ka Syoh Mualem, syoh, syoh. Rugoe, rugoe pasukan awai juluki droeneuh Panglima. Ujong-ujong ka lagée pang tibang cit. Baru Wiranto geureutak kayée neuh. Padahai awak laén mandum ka seutuju ka idukong droeneuh lheueh neupeugah referendum keu droeneuh ka galak nyang beurokon ieu droeneuh lagée ieu asée, lagée ieu bui. Ka galak ai. Jinoe, leubeh bak asée na eu dong lagée nyan bak nak peugah neupeuaman Aceh dalam bingkai NKRI. Kamoe rakyat Aceh nyoe seubeutôi jih ka meuneurima kamoe Aceh dalam bingkai NKRI. Teupaksa. Teupaksa. Ka meuneurima, teupaksa. Karena kamoe ureuëng leumoh, hana wewenang, kan? Teupaksa dalam bingkai NKRI. Nyan ban. Pike droeneuh ureuëng beuhe, tingat kuasa transfer, keu bang ku video lam geupap ma keu Mualem rupa jih hana kreh. Nyoe lakée meu'ah Mualem, beureuek that meu'ah. Nyan ban, sabab kamoe na padum-padum droe pada kamoe sebagian daripada bansa Aceh. Memang kamoe dukung. Memang kamoe dukung. Nyan ban, memang kamoe dukung referendum. Ha? Memang tateupeue referendum. Oh, resiko jih rayeuk. Hana peureulée taingat lé keu resiko, ka lheueh tarasa resiko awai kan. Tadoe. Nyan ban. Ban ta-eu beulangka. Allahu Akbar. Paji jak peuaman referendum lam bingkai NKRI. Geuthak yo neugadôh kursi hana sép bu tamah, ha? Alah, hai Mualem beuh. Ka keuhom na hai Mualem. Pokok jih nyang peureulée peugah referendum kon atra droeneuh. Referendum kon atra droeneuh. Meunyoe referendum rakyat Aceh, atra bansa Aceh, atra bansa Aceh. Meunyoe referendum Aceh, berarti atra bansa Aceh kon atra droeneuh. Jadi, bék neupeugét, bék neuisu referendum deungon keupeuntengan droeneuh pribadi. Bék mentang-mentang ka talu power neuh, kursi ka kureueng, kumandan hana meunang. Kan? Nyan ban. Neuteubiet isu referendum. Nyak yo gob, padahai bai musoh gob, yo droeneuh. Nyan ban. Meunyoe peubuet untuk Aceh Mualem, bék. Meunyoe peubuet ateueh nan Aceh, bék neupeubuet ateueh untuk pribadi, keupeuntengan pribadi droeneuh Mualem. Aceh nyoe keu atra droeneuh sidroe. Kursi sagai droeneuh mat hanjeuet meucukéh kamoe, tapi Aceh nyoe atra kamoe. Beutôi, nyan setuju. Nyan ban, kon atra droeneuh sidroe. Jadi, watée neuneuk peubuet untuk keupeuntengan droeneuh, bék neupeubuet ateueh nan Aceh. Watée neuneuk peugah untuk keupeuntengan droeneuh, bék neupeugah ateueh nan Aceh. Karena watée lagée nyoe, nyang malée Aceh. Kée malée aku. Tak paléh. Droe mangat bak neupeugah ka. Droe dah ada duit su, duit péng. Tamong péng. Tamong péng. Ha? Nyan ban. Geutak yo, neutingat kota tata, geutak yo, neubai geutak lé Abusyik, lé Peuli di, geutak lé Wiranto kayo nu. Ustaz na tu. Soe lom nyang gertak awak Aceh Selatan, nyang gertak lé awak Aceh Selatan, ha? Awak TRA? Yo nu. That na di droeneuh. Padahai PNA ka na dukungan. Padahai bak PNA ka na dukungan, PDA ka na, dari partai-partai politik laén ka na dukungan. Ilôn kupike ka jadeh. Ka jadeh hana lé taduek kali nyoe bak Indonesia. Partai ka tasipak lam paya kupike kali nyoe. Ka tacok merdeka. Padahai ka innalillahi. Mualem hana ié kreh padahai. Seuuem ék manok beungéh gara-gara hana meunang bos, hana meunang Prabowo beungéh. Bloe teuk nan Aceh, peugah referendum nyak ié gob nyak peumeunang Prabowo lom, padahai beupané. Sikrek musu lé Wiranto ka payah culok ulée lam siliweue lom lagée sot, lagée baneng. Nyang keu meunan mantong Mualem, sigoe teuk Mualem. Aceh nyoe kon atra droeneuh. Referendum kon atra droeneuh. Kon atra partai droeneuh. Meunyoe neuneuk peubuet ateueh nan keupeuntengan droeneuh pribadi Mualem, bék neumé-neumé, bék neumé-mé nan bansa, bék neumé-mé nan Aceh, bék neumé-mé nan rakyat, neumé nan droeneuh atawa nan keuluwarga neuh mantong. Saleuem Mualem, seulamat meuuroe raya Mualem. Mohon maaf lahé ngon baten Mualem. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.